Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Сывзӕргӕ уавӕрӕй куыд хъӕуы рахизын? Президент фембӕлд фермертимӕ. Фӕндагон службӕтӕ кусынц сӕрмагонд режимы. Транскамы фӕндаг сыгъдӕг цӕуы митӕй. Куыстмӕ райсыны ног хуыз. Стоматологон поликлиникӕмӕ кусынмӕ райстой ӕвзонг специалисты. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд фермертимӕ, кӕцытӕ 2021 азы спайда кодтой кредиттӕ дӕттыны программӕйӕ ӕмӕ балхӕдтой хъалмыхъхъаг мыггаджы ставд къахфос. Уӕд Хуссар Ирыстонмӕ ӕрластой 921 сӕры. Фос балхӕныны тыххӕй та рахицӕн ӕрцыд 28 милуан сомы онг. Фӕлӕ ацы амалиуӕгад пайда нӕ разынд. Фермертӕ паддзахадӕн Паддзахадӕн кредиттӕ фӕстӕмӕ бафидыны фӕдыл уавӕрӕй рахизыны фадӕттӕ та агуырд цӕуынц ныронг дӕр, бӕстондӕрӕй Чертхъоты Регинӕйы репортажы. Ныры рӕстӕджы бӕрӕг у иу хъуыддаг: ставдкъах фос балхӕнынӕй нӕ фӕпайда кодтой нӕдӕр паддзахад ӕмӕ нӕдӕр фермертӕ. Уымӕй уӕлдай ма фермертӕ фосӕн холлаг балхӕныны тыххӕй кредиттӕ райстой 13.5 милуан сомы ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ кӕй нӕ бафыстой, уый фӕстиуӕгӕн фӕхӕсджын сты паддзахады раз. Фермертӕ сӕ кредиттӕ афоныл кӕй нӕ бафыстой, уый фӕдыл ма паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ дзырд цыд 2010 азы фембӕлды рӕстӕджы дӕр. Уӕд сын Бибылты Анатоли сӕ уавӕр бамбӕрста ӕмӕ сын сфыстой, кредит афоныл кӕй нӕ бафыстой, уый фӕдыл пъенитӕ. Афтӕ ма сфыст ӕрцыдысты кредитты проценттӕ дӕр. Арӕзт ӕрцыд къамис Югосельхознадзоры службӕйы, хъӕуы хӕдзарады министрады ӕмӕ генералон прокуратурӕйы минӕвӕртты скондӕй. Уыдонӕн бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй бадзырдмӕ ногӕй ӕркӕсой, бабӕлвырд кӕной, фермерты кредит базарадон у ӕви нӕ, уый ӕмӕ чи амард, уыцы фос сфыссой. Афтӕ ма бавдисой тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндон ахӕм амалиуӕггӕнджыты фӕдыл, кӕцытӕ уӕй кодтой, цы фос сын радтой, уый ӕмӕ ацыдысты республикӕйӕн ӕддӕмӕ. Президенты ӕппӕт ацы хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст ӕрцыдысты. Чидӕриддӕр уыдис претензиотӕ, уыдоны лӕмбынӕг фӕныхас кодтон, лӕмбынӕг. Ӕмӕ хицаудӕр йӕ бон цы уыдис ӕмӕ кӕй онг уыдис, таусыкъо сӕ фӕцард. Ставд къахфос рластой зымӕджы, уазӕлттӕ куы уыд, ахӕм рӕстӕджы. Фосы хъарм скъӕттӕм бакӕныны рӕстӕджы уыдон мӕлын райдыдтой. Фермертӕн сӕ иу хай фӕрӕз ссардтой уавӕрӕй рахизынӕн, ауӕй кодтой хъалмыхъхъаг мыггаджы фос ӕмӕ балхӕдтой бынӕттон ставдкъах фос. Уавӕр рафӕлгъауыны нысанӕн президент байхъуыста фермерты хъуыдымӕ. 7 ноября 2018 года мы были у вас на приеме, фермеры. Тогда вы дали поручение правительству, ну, Министерству сельского хозяйства, что на нас договор-то чисто, основной договор. Там, я так его помню, что должно быть протокол. Это, я увидел у министра этот протокол, и там написано так, что вот эти договора заменить новыми юридически грамотно оформленными. Радон хатт та президент раразмӕ кодта проблемӕ скъуыддзаг куыд ӕрцӕуа, уый фӕдыл хъуыды. Фӕлӕ кредиттӕ бафидын бахъӕудзӕн алкӕй дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг хатдзӕгтӕ сарӕзта фермертимӕ фембӕлдӕн. Сделайте с каждым фермером договор, где он определит, сколько он в месяц будет платить от этого кредита. Чертхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Кусаты Тамерлан, Тататы Оксана, информацион рауагъд Абон. 2019 азы оперативон службӕйон архайды хатдзӕгты фӕдыл дзырд цыд паддзахадон ӕдасдзинады комитеты коллегийы рауӕрӕхгонд рабадты. Коллегийы куысты хайад райстой республикӕйы уӕлдӕр командӕгӕнӕг президент Бибылты Анатолий ӕмӕ тыхон ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан ӕрдзырдта нацийы сӕрмагонд службӕйы куысты хатдзӕгты фӕдыл. Президент банысан кодта республикӕйы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты стыр бӕрндзинад. Страсбургы уагъдцӕуӕг Европӕйы Советы парламентон ассоциацийы рабадты Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы сӕрдары хӕдивӕг Петр Толстой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бауайдзӕф кодта, зӕгъгӕ, уыдон ӕппӕт рӕстдзинад дӕр зонынц Хуссар Ирыстон, Абхаз ӕмӕ Донбассы уавӕры фӕдыл, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр хъусынц, цы сын дзурынц, уымӕ ӕмӕ сӕ сӕртӕ батилынц хойы нысанӕн. Уый ма ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, зӕгъгӕ, растдӕр Гуырдзыстон ӕмӕ Украинӕ спайда кодтой ӕфсадӕй сӕхи ӕмбӕстӕгты ныхмӕ. Адӕймаджы бартӕ фехалыны ацы ӕвирхъау цау баззад ӕнӕбафиппайгӕйӕ, загъта Петр Толстой Уӕрӕсейы аххосджын кӕныны фӕдыл Украина ӕмӕ Гуырдзыстоны парламентариты раныхӕсты фӕдыл комментаритӕ дӕтгӕ. Парламентон ассамблейӕ цы фондз азы нӕ уыдыстӕм, уыцы рӕстӕджы мах ӕрмӕстдӕр хъуыстам мӕнг ныхӕстӕ Уӕрӕсейы тыххӕй ӕмӕ нӕ бӕстӕйы архайды фӕдыл. Уыцы мӕнгдзинады фӕдыл нырма дӕр ӕрдзурынц иуӕй-иу оратортӕ. Бӕстӕйыл цъыфкалӕн нӕй, факттӕ нӕ зонгӕ. Ам чи кӕй бафхӕрын у хӕсджын? Президент Бибылты Анатолий рарфӕ кодта республикӕ Науруйы президент Лионель Айнгимейӕн сӕ паддзахады хӕдбардзинады боны цытӕн. Ацы бон у Науруйы адӕмы иудзинады символ, кӕцыйӕн йӕ бон ссис хорз фидӕны тыххӕй йӕ бартӕ бахъахъхъӕнын, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Республикӕйы фӕндагон службӕтӕ кусынц фӕтыхджындӕргонд режимы, уымӕн йӕ аххосаг у митеруард. Ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй Транскамы фӕндаг куса ӕрвылбонон режимы, уӕрӕхдӕрӕй Цоциты Марьяннӕйы репортажы. Транскамы фӕндагыл мит уары дысон дыууӕ сахатӕй фӕстӕмӕ. Синоптикты развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, мит уардзӕн 10 боны бӕрц. Ныры рӕстӕджы фӕндаг митӕй асыгъдӕг кӕныныл кусы сӕрмагонд техникӕйы 40 иуӕджы. Дысон ӕхсӕв боныгъӕд бӕрӕг кӕй февзӕрдӕр, уый шофыртӕн ӕрхаста зындзинӕдтӕ. Фӕндагыл митуард куы фӕтыхджындӕр, куы та фӕлӕмӕгъдӕр вӕййы. Митсыгъдӕггӕнӕн техникӕ куса нӕ рынцойы, фӕлӕ машинӕтӕ кӕм ацӕуынц, уым та цыбыр рӕстӕгмӕ мит ӕрӕвӕры. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой кусджытӕ аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацимӕ цы иунӕг фӕндаг бӕтты, уый ӕхгӕд ма ӕрцӕуа. Райсом цыппарӕйрӕммӕ кӕнӕм фӕндагыл кусгӕ. Мӕнӕ кӕмдӕриддӕр опасный бынӕттӕ иууылдӕр сты. Аджабӕх сӕ кодтам, асыгъдӕг сӕ кодтам. Махӕрдыгӕй фӕндаг не лӕудзӕнис, кусдзӕнис круглосуточно, фӕлӕ моллат, завалтӕ мат. Еднӕ мӕнӕ сыгъдӕг кӕндзыстӕм, мӕ стӕй калдыстӕм. Федералон фӕндагыл ӕппынӕдзухӕй радгӕс сты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ. Уӕллаг Ручъы уӕвӕг ӕвдӕм зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хайады ис сӕрмагонд техникӕйы фондз ивӕджы. Банысан кӕнын хъӕуы зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хайады кӕй ис уазӕгдон дӕр. Ам сӕ бон бавӕрын у йӕ машинӕ кӕмӕн фехӕлд, уыцы шофырты, кӕнӕ фӕндаг сыхгӕныны рӕстӕджы ацӕуын кӕмӕн нӕй, уыцы бӕлццӕтты дӕр. Сменӕйы сӕргълӕууӕг Харебаты Джамбулат нын куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ, уыдонмӕ ӕххуысмӕ бадзырдтой дыууӕ хаты. Уыдон дыууӕ дӕр уыдысты ӕнӕсерьезон цаутӕй. Садтастам, погоду условиям садтастам, хорошо бошатта канын техника куса, шухлишамайстам. Боныгъӕд мӕгуырау кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн гӕнӕн уӕвгӕйӕ аргъӕвын хъӕуы Цӕгат Ирыстонмӕ ацӕуын. Кӕд уӕ фӕндагыл ацӕуын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй, уӕд та бацархайут, цӕмӕй уӕ машинӕйыл уой зымӕгон цӕлхытӕ. Цоциты Марианна, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Пресс-конференци арӕзт ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Тотчиты Георгийӕн. Дзырд цыд хосты цухдзинадыл. Журналистты сӕ раздӕр цымыдис кодта, ома кӕд хицӕнгонд финанстӕ фӕфылдӕр сты, уӕд уыцы рӕстӕджы та хосты цухдзинад тынгдӕр цӕмӕн ӕнкъардӕуы? Пресс-конференцийы райдианы ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тотчиты Георгий радзырдта хостӕй сифтонг кӕныны хъуыддаджы фӕстаг дыууӕ азы арызт цы ӕрцыд, уый фӕдыл. Фыццаг рады дӕр арызт ӕрцыд хостӕ ӕлхӕнынмӕ йӕ хъус чи дардта, ахӕм сӕрмагонд къамис. Афтӕ ма ӕппынӕдзухӕй хъусдард цӕуы льготон категориты рынчынтӕ афоныл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг препараттӕй ифтонг цӕуынц ӕви нӕ, уымӕ. Ӕнӕаргъӕй хостӕ лӕвӕрд цӕуынц онкологиимӕ сӕкӕр низ кӕмӕн ис, уыдонӕн. Возникает резонный вопрос, а какое же это количество граждан? Еще раз подчеркну, граждан, которые зафиксированы, которые не взяты с воздуха, информация о которых, включая паспортные данные, перечень лекарственных препаратов, которые они получают, отражена в регистрах, которые регулярно проверяются, мониторируются главными специалистами, участковыми врачами, уполномоченными Министерством здравоохранения специалистами из аппарата министерства. Общее количество 2017 года выросло, ну, если так прикинуть, порядка на 400 пациентов. 2 914 и 3 325. На сегодняшний день, на 1 января 2020 года, их даже чуть больше. Министр ма банысан кодта ноджыдӕр иу ӕнтыст. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ зӕрды ис республикӕмӕ хостӕ егъау компанитӕй ласын райдайын ӕмӕ ацы фӕдыздахӕны ныридӕгӕн куыст цӕуы. Ацы хъуыддаг та хорзырдӕм бандавдзӕн нӕ ӕмбӕстӕгты хостӕй афоныл ифтонг кӕныныл. Афтӕ ма уый ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн хосты аргъыл дӕр, ома ӕлхӕд цӕудзысты асламдӕрӕй. Тотчиты Георги лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта хостӕ ӕлхӕнынӕн цы финансон фӕрӕзтӕ дих цӕуынц, уыдон куыд хардз цӕуынц, уый фӕдыл. Министр банысан кодта, азӕй-азмӕ хостӕ зынаргъдӕр кӕй кӕнынц ӕмӕ уыимӕ иумӕ размӕ та льготон категориты рынчынты нымӕц фылдӕр кӕй кӕны, уый фӕстиуӕгӕн рынчындоны пациенттӕн нӕ фаг кӕнынц ӕнӕмӕнгхъӕугӕ медикаменттӕ. Хӕрдзтӕм та бафтыдис ногӕй бакӕнгӕ гемодиализон хайад дӕр. Парламенты депутат Плиты Александр бацымыдис кодта, ацӕугӕ азы кӕрон парламент уӕлӕмхасӕй цы финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта, уыдон куыд хардз ӕрцыдысты, уымӕ. Информация об этих средствах прозвучала, о том, что были выделены эти средства. Они были потрачены, я готов представить даже конкретно направления, на которые были потрачены эти средства. В частности, были закуплены онкологические препараты для онкологических пациентов, это где-то около 4,5 миллионов. Были закуплены препараты первой необходимости для стационара, для того, чтобы, естественно, обеспечить его работу, где-то около 3-3,5 миллионов. И были затрачены средства на закупку расходного материала. Это немногим менее 3 миллионов. Плюс был выплачен налог на добавленную стоимость. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ма вӕййы ахӕм уавӕртӕ дӕр ӕмӕ нӕ республикӕмӕ хостӕ кӕцы компанитӕ ӕрвитынц, уыдон сӕ рӕстӕгыл кӕй нӕ фӕхӕццӕ кӕнынц ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн фенкъардӕуы хосты цухдзинад, фӕлӕ ацы фӕдыздахӕны дӕр куыст цӕуы. Битеты Ирина, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Республикон стоматологон поликлиникӕйы дохтыр-хирургы бынатмӕ ист ӕрцыд ӕвзонг специалист. Ацы бынатмӕ уыд ӕртӕ кандидаты. Семӕ аныхас кӕнгӕйӕ куыстмӕ ист ӕрцыд сӕ иу. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министрад аныхас кӕнын ауагъта республикон стоматологион поликлиникӕйы дохтыр-хирургы бынатмӕ стоматолог райсыны фӕдыл. Ацы бынатмӕ раразмӕгонд ӕрцыдысты дохтыртӕ-стоматологтӕ, кӕцытӕн сертификат ис хирургион архайды фӕдыл дӕр. Министрад развӕлгъау фехъусын кодта ӕппӕт кандидаттӕн дӕр, цӕмӕй ӕрбацӕуой аныхас кӕнынмӕ. Авд кандидатӕй ӕрбацыдысты ӕрмӕстдӕр ӕртӕйӕ. Семӕ ныхас кодтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕрттӕ, республикон стоматологион поликлиникӕйы къухдариуӕгад, стоматологийы къабазы специалисттӕ. Афтӕ ма закъондӕттӕг орган ӕмӕ президенты администрацийы минӕвӕрттӕ дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы куыстмӕ райсыны фӕдыл аныхас кӕнын ахӕм хуызы уагъд кӕй ӕрцыд фыццаг хатт. Это была прерогатива Министерства здравоохранения. То есть министр выслушивал все и потом писал приказ и прислал его главврачу. На сегодняшний день это все поменялось, вы сами это видели. То есть создается собеседование между претендентами на это место врачебное, ибо стоматологических мест очень мало, штатов очень мало, а очень много детей на сегодняшний день не трудоустроены именно по стоматологии. Поэтому вот такое собеседование проводится. И лучший по итогам комиссии, членов комиссии устраивается на работу. Кандидаттимӕ аныхас кӕныны рӕстӕджы хынцыд ӕрцыд цалдӕр критерийы. Уӕлдӕр ахуырад ӕмӕ дохтыр-хирургы сертификат ӕмӕ афтӕ ма куысты фӕлтӕрддзинад дӕр. Аныхас кӕныны фӕстиуӕгӕн равзӕрст ӕрцыд кандидат, кӕцы ӕрӕмбырд кодта иууыл фылдӕр баллтӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ куыстмӕ райсыны куыст дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзысты ахӕм хуызы. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн куыстмӕ ӕргомӕй ӕмӕ ӕрмӕстдӕр профессионалон миниуджытӕм гӕсгӕ исынӕн. Бететы Ирина, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Грипп ӕмӕ вирусон хӕцгӕ низтӕ рынчынты нымӕц бӕрӕг кӕй нӕ фӕкъаддӕр, уымӕ гӕсгӕ ахуырадон уагдӕтты адарддӕргонд ӕрцыд карантин. Скъолатӕ ӕмӕ сабидӕттӕ нӕ кусдзысты дӕсӕм февралы онг. В соответствии с законом о санитарно-эпидемиологическом благополучии Комитет Югосетпотребнадзора с 20 числа проводит ежедневный мониторинг за заболеваемостью и обращаемостью людей по болезни гриппом и ОРВИ по всей республике. На сегодняшний день все школы и детские сады закрыты на карантин в городе Цхинвал и ряд детских садов в районах. После того, как мы провели анализ заболеваемости уже в период карантина, значит, наш комитет решил продлить карантинные мероприятия до 8 числа включительно, до 8 февраля. Хуссар Ирыстоны дӕр уагъд ӕрцыд хӕстон-патриотон акци «Горсть памяти» зӕгъгӕ. Мадзалы организатортӕ армыдзаг мӕр арвитдзысты Уӕрӕсейы хӕстон кады аргъуанмӕ. Хуссар Ирыстон дӕр хайад райста ӕфсӕддон-патриотикон акци «Горсть памяти»-йы. Армыдзаг сыджыт ист ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтарты ингӕнӕй ӕмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Гарзджын тыхты сӕйраг аргъуанмӕ. Южная Осетия. Заплатила дорогую цену и вложила свою толику в великую победу. В 1941 году из Южной Осетии на войну была призвана и отправлена 21 736 человек. Погибли в боях 11 316. Пропали без вести более 7 тысяч. В Южную Осетию вернулись восстанавливать разрушенное хозяйство чуть больше 3000. Армыдзаг сыджыт театралон фӕзуаты раластой ӕфсӕддон машинӕйыл, кӕцыйы фӕрсты цыд кады хъарагъул. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов банысан кодта, зӕгъгӕ, уӕды фӕлтӕртӕ махӕн балӕвар кодтой сабырад ӕмӕ нӕ хӕс у, цӕмӕй сын сӕ хӕстон ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад ма рох кӕнӕм ӕмӕ сӕ адӕттӕм нӕ фидӕны фӕлтӕртӕм дӕр. Принимая сегодня на хранение этот маленький кусочек Югостинской земли, мы отчасти воздаем память тому героическому поколению Южной Осетии, которое на фронтах той кровавой, безумной войны в тылу давала победу. Наша задача – помнить поименно всех этих людей, которые отдали свою жизнь за независимость нашей Родины. Президент Бибылты Анатоли банысан кодта акци уадзыны ахсджиагдзинад, Мах кад кӕнӕм, уӕлахиз нын чи рхаста, уыдонӕн, ӕмӕ сын мысӕм сӕ рухс нӕмттӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдон знагимӕ тохы рӕстӕджы равдыстой стыр ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты быдырмӕ ацыдысты Хуссар Ирыстоны хуыздӕр фырттӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ сӕ цард радтой Райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕрвӕлтау. Мероприятие, которое организовывается руководством Российской Федерации, Министерством обороны Российской Федерации, действительно необходимо. Необходимо именно в тот момент, когда пытаются переписать историю, когда нам хотят доказать, что наши предки погибли неизвестно за что. Именно советская армия освободила Европу. Именно в Европе погибали и сыны Осетии тоже. И очень символично, что по всей России, по всей Европе сегодня проходит акция, которая объединит земли всех тех государств, которые воевали с фашизмом. Рацӕудзысты азтӕ, фӕлтӕр ивдзӕн фӕлтӕры, фӕлӕ нӕ адӕмӕй рох никуы уыдзӕн, уӕлахиз, сӕрибар ӕмӕ нын рӕсугъд сомбон чи рхаста, уыдон рухс нӕмттӕ. Отаты Алена, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хӕстон-патриотон акци уагъд ӕрцыд республикӕйы иннӕ районты дӕр. Знауыры районы Алибары хъӕуы уагъд ӕрцыд акци «Горсть памяти». Ацы хъӕуы цард Советон Цӕдисы хъайтар Цхуырбаты Иван. Уый фӕмард 1900 ӕртыккӕгӕм азы. Йӕ къухы гранат афтӕмӕй йӕхи баппӕрста танчы бын. Бантыст ын Днепры сӕрмӕ хид срӕмудзын ӕмӕ знагӕн йӕ фӕндаг ӕрӕхгӕнын. Мы сегодня изимим землю, на которой родился наш великий герой Цховребов Иван Давидович. Цховребов Иван Давидович здесь родился, вырос, и отсюда он добровольцем ушел на войну. Землю, которую мы изимем, будет отправлен в главный храм воинской чести Российской Федерации. Эта земля в кисете с эмблемой будет храниться в городе-герое Москве вечно, как символ мужества и героизма. Ахӕм акцитӕ уадзын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Ныры рӕстӕджы мах ӕвдисӕнтӕ стӕм Ныгуылӕны бирӕ бӕстӕты кӕй архайынц истори ӕмӕ советон салдаты хъӕбатырдзинад сзыгъуыммӕ кӕныныл. Мероприятие является поддержка наших ветеранов, поддержка людей, которые отдали жизнь за нашу Родину. Хочу заявить от имени жителей района, что мы с нашей стороны будем сделать все, чтобы мы никому не позволим, чтобы наших героев оскверняли и чтобы наших героев принижали, потому что многие из них отдали свою жизнь за нашу Родину. Спасибо вам всем большое. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы Знауыры районы цӕрджытӕ Советон Цӕдисы ӕндӕр адӕмты ӕмрӕнхъ стыр хъӕбатырдзинад равдыстой Райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕрвӕлтау. Ацы районӕй ӕбӕрӕгӕй фесӕфджытыл нымад цӕуынц 300 адӕймагӕй фылдӕр. Советон Цӕдисы хъайтар Цхуырбаты Иваны номыл мысӕн фӕйнӕджы раз бакастысты хъайтарыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Алибар, Знауыр, Ирыстоны къуым, Ам саугалтӕй саумӕр Дауыт кодта хуым. Олгъа та Дауытӕн йӕ диссаджы фсин Дӕс хъӕбулын радта ӕгӕрон сӕ цин. Хӕстон-патриотикон акци уагъд ӕрцыд Дзауы районы дӕр. Армыдзаг сыджыт ист ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтар Санахъоты Георгийы уӕлмӕрдӕй. Сыджыт ын йӕ ингӕнӕй систа йӕ фыдыфсымӕры лӕппу Санахъоты Алан. Хъайтар хорзӕхджын ӕрцыд Сырх Тырысай ӕмӕ Ленины ордентӕй, афтӕ ма Кавказ бахъахъхъӕныны тыххӕй майданӕй дӕр. Йӕ рухс ном ссарыны нысанӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады Кады хъарагъул ӕмӕхст фӕкодта ӕртӕ хатты. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Акцимӕ ӕрбаиу ис Ленингоры район дӕр. Мадзал уагъд ӕрцыд райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджыты цырты раз. Акцийы хайад райстой ӕфсӕддонтӕ, районы администрацийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ цӕрджытӕ. Акци сорганизаци кодтой районы культурӕйы хайад. Ленингоры районӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты тох кодтой 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕн сӕ фылдӕр нал ӕрыздӕхтысты хӕсты быдырӕй. Подрастающее поколение, они должны знать, кто на самом деле победил фашизм. И вместе с ним был народ Южной Осетии и Ленингорского района тоже. Акцийы фӕлгӕтты Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджыты номыл цыртыл ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Ӕппӕт фӕмардуӕвӕг хӕстонты рухс ном ссардтой иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Паддзахадон драмон театры банысан кодтой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Уаниты Ӕхсары 70 азы юбилей. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты артисты ӕмгӕрттӕ ӕмӕ йӕ курдиаты табугӕнджытӕ. Се хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира дӕр. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры банысан кодтой Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Уаниты Ӕхсары райгуырдыл 70 азы юбилей. Изӕрмӕ ӕрбамбырд сты артисты коллегӕтӕ, ӕмгӕрттӕ ӕмӕ йӕ курдиатӕн табугӕнджытӕ. Куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Лӕвӕрттӕ, дидинтӕ, арфӕйы ныхӕстӕ ӕппӕт дӕр хъуыстысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисты номыл. Уанеты Ӕхсар райгуырд Дзауы районы Хуыцъейы хъӕуы. Сценӕмӕ фыццаг хатт рахызт хӕрзчысылӕй. Ахуыр кодта Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны. Фӕстӕдӕр та Щепкины номыл ахуыргӕнӕндон фӕуыны фӕстӕ каст фӕцис Мӕскуыйы культурӕйы институты режиссерон факультет. Йӕ ахуыр фӕуыны фӕстӕ ӕвзонг артистыл зӕрдӕрайӕ сымбӕлдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры. Режиссертӕ бафиппайдтой йӕ комедион курдиат ӕмӕ цалдӕр ӕнтысынӕй сыхӕстгонд ролы фӕстӕ комедион актеры амплуа бӕстонӕй ӕрфидар артистыл. Уанеты Ӕхсарӕн йӕ театралон архайды стыр ӕнтыст уыд ӕстӕм азты фӕуды, нӕуӕдзӕм азты райдианы. Хуссар Ирыстонӕн иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты. Уанеты Ӕхсар у йӕ профессийыл, йӕ райгуырӕн театрыл ӕмӕ йӕ адӕмыл иузӕрдион уӕвыны цӕвиттон чи равдыста, уыцы артисттӕй сӕ иу. Юбилярӕн арфӕ ракодтой йӕ фырттӕ ӕмӕ йӕ хъӕбулы хъӕбултӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕн ӕмӕ юбилярӕн йӕхимӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ каст бирӕ сюрпризтӕ. Автор режиссер Хъӕцмӕзты Фатимӕ бацӕттӕ кодта, Уанеты Ӕхсар йӕхӕдӕг кӕм хъазыд, уыцы спектакльтӕй скъуыддзӕгтӕ, Робинзонтӕ, Расыггӕнджытӕ, Сухты фыдсылтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕй. Фӕзуӕстыги хорзӕх нӕ уӕд, нӕ хъуыддӕгтӕ фӕзылдӕн цоймуй самондгунӕй фӕрбалӕвар кӕнӕ. Уӕлӕ цидӕриддӕр зӕдтӕ дзуӕрттӕ сты, Уастырджи, Ресо, Хетӕг, Тӕтӕртупп, Тбайлаци Лавтати, Юбилярӕн арфӕ ракодтой уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй, театры режиссер Бекъойты Роза ӕмӕ нывгӕнӕг Чилӕхсаты Магрез. Мӕнӕ абон бӕрӕг уыдис ацы адӕмы къухӕмдзӕгъд ӕмӕ се стыр уарзт, цы аивадӕй сӕ хорзӕхджын кӕныс, уымӕй. Мӕ бон рӕсугъддӕр арфӕтӕ дӕуӕн чи ракодта, мӕнӕ дӕ кӕстӕртимӕ иумӕ Федоны, Федоны арфӕтӕ дыл куыд ӕрцӕуой ӕмӕ Хистӕртӕ цы хистӕртӕ ацыдис, уыдон цы фарн ӕгъдау ныууагътой Ирон театры, Цӕгат Цӕгат Хуссар Ирыстоны театры, кӕхӕм фӕд куыд баззайа дӕуӕн дӕр дӕ фӕстӕ, бирӕ сты ма адӕмӕн цин лӕваргӕнгӕйӕ, кӕхӕм арфӕ. Изӕр сарӕхстдзинадӕй барӕсугъд кодтой эстрадон зарӕггӕнджытӕ Хаситы Суслан, Бекъойты Вано, Дауыраты Эдуард, Тайсауты Олег. Ирыстоны театралон аивады историмӕ Уаниты Ӕхсары ном хаст ӕрцыд куыд курдиатджын актер, афтӕ, фӕлӕ ма уый зындгонд у куыд режиссер, афтӕ. Афтӕ ма куыд Цхинвалы районы адӕмон театры ӕнӕаивгӕ къухдариуӕггӕнӕг, афтӕ дӕр. Арфӕйы ныхӕстӕ юбилярӕн загътой Цхинвалы районы культурӕйы хайады артисттӕ дӕр. Журнал Михайлов сыхуызарӕхтурда уый ӕмӕ сӕ фӕкъуыстӕй нӕ ныхасы сценӕйы. Иу ахӕм ма уӕгтӕрогӕй ма хъаззагӕй ма мӕнӕ рӕсугъдтӕ, афтӕ рӕсугъдӕй сфӕкусӕй ивӕсӕфӕнӕ. Адӕмон артисттӕн йӕ райгуырдыл 70 азы сыхӕсты цытӕн арфӕ ракодта президент Бибылты Анатоли дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Уаниты Ӕхсар ӕцӕгӕйдӕр у адӕмон артист ӕмӕ йӕ юбилейон изӕр алкӕмӕн дӕр ссис хорз лӕвар. Ӕвӕццӕгӕн намонд сты уыцы адӕм, кӕцы адӕмӕн нӕй Уаниты Ӕхсары хуызӕн артист, Хаситы Вильгельмы хуызӕн артист, Гугкаты Эвелинӕйы хуызӕн актриса, Галуанты Людӕйы хуызӕн. Ӕмӕ уыдон рӕстӕг куы рацӕуы, уӕд мыггагӕй нал вӕййынц, фӕлӕ вӕййынц адӕмӕй. Ӕмӕ сӕ схонын байдайынц адӕмон. Адӕмон уый тыххӕй мӕ нын нӕ культурӕ исынч бӕрзонд саивадӕй, сӕ уӕздандзинадӕй, сӕ рӕсугъддзинадӕй. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд абон ахӕм рӕсугъд мадзалыл ӕрӕмбырд стӕм, уӕд ын афтӕ ис зӕгъӕн, юбилей ӕхсарӕн у, бӕрӕгбон та махӕн иуылдӕр. Ацы бонты паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцӕудзӕн спектакль «Сӕтти ӕмӕ Бӕтти-йы премьерӕ. Уанеты Ӕхсары ӕмӕ Хаситы Вильгельмы хайадистӕй. Юбилейон изӕры равдыст ӕрцыд скъуыддзаг ацы спектаклӕй дӕр. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.